balik lagi di channel saya Pansklar. Untuk kesempatan kali ini saya mau review itu di shop ada senjata yang baru ya, bukan senjata awaken, senjata sniper yang keduanya. Kali ini saya mau review dipakai di stage Galuga dulu ya. Stage Galuga yang bagian di salju itu. Nanti kedepannya saya review di arena atau di tempat-tempat lain. Pertamanya saya di Galuga dulu, sekalian misi Galuga ini. Untuk harganya lumayan juga teman-teman ya. Ini juga 4 kali 300 itu, 300 kunci, 150 kunci kali 4 baru dapat ya. Ini saya di Galuga dulu. Memang dari tampilan juga berbeda dari awaken pertama, dari yang sniper ya. Dari segi tampilan, terus dari pelurunya juga kayak gitu, ada birunya, biru sama apa tuh ya, di depannya biru, di belakangnya kuning, gold emas. Oke, di bagian Galuga selesai. Bedanya saya lihat ini, perhatikan penembakan bosnya itu cukup 3 peluru. Dari biasanya kalau awaken pertama itu saya jalan di stage Galuga 5-6 peluru baru hancur bosnya itu ya. Ini 3 peluru tadi saya lihat langsung hancur, berarti penambahan crit damage senjatanya bertambah ya. Untuk Galuga udah dulu. Kita coba dulu di mode PVP ya. Lihat dulu teman-teman, dari tampilannya seperti ini ya. Ini awaken kedua. Setiap serangan punya kemungkinan mengaktifkan double attack dan memberikan efek slow. Jadi nggak perlu soul untuk itu ya. Meningkatkan presentase crit hero, rasio konversi power untuk weapon mastery. Jadi nggak perlu ditemenin sama soul yang tentakel itu ya, tentakel yang biru. Nggak perlu ditemenin soul tentakel biru. Pelurunya sudah membuat efek slow ke lawan, ke musuh. Coba dulu, saya nggak pakai soul tentacle ya. Coba dulu, bintangnya kebetulan bintang 6 untuk sniper ini. Kalaupun teman-teman bintangnya itu di bawah dari ini, mungkin efeknya nggak terlalu jauh ya, efeknya tetap sama, cuma beda crit damage aja. Finding matchmaking di rank mode. Biasanya sih ramai ya, cuma mungkin lagi nggak ada yang main untuk rank. Matchmaking sampai 38, 39, 40 juga nggak ada musuh. Ini bukan musuh ya, lawan. Kalau musuh takut kita musuhan sama yang lain. Nanti ujungnya drama, jangan sampai. 56 sampai 1 menit nggak ada lawan, berarti sepi mungkin. Coba di mode lain ya, di mode hero battle fight 1 versus 1 formasi, udah seperti ini dulu dari segi senjatanya. Biasanya kalau di 1 versus 1 hero battle fight, kalau nggak ada lawan player pun, lawan bot ya, ini 15 detik ketemu. Sekali lagi, mungkin teman-teman kalau berminat nanti untuk membelinya, eventnya juga paling cuma beberapa hari ya. Ini saya sendiri, bukan saya sendiri ya, owner dari akun ini, owner Kapalera, itu 4 kali 150 kunci. Kira-kira berapa duit ya? Jadi teman-teman bisa review dulu sebelum membeli, bisa melihat dulu. Untuk penembakan lumayan cepat ya, menghancurkan alien itu lumayan cepat sih. Untuk efek slow, karena musuhnya cepat seperti ini, belum bisa terlihat ya.
musuhnya cepat gerakannya, efek slownya jadi nggak bisa terlihat. Kalau sniper ini di mode arena seperti ini enak sih teman-teman. Ini jarak pandangnya luas, jadi kelihatan kalau musuh atau lawan lagi di sebelah mana itu kelihatan tuh. Terus reloadnya juga cepat, reload pelurunya beda kayak atau seperti launcher itu lumayan lama ya, habis launcher lumayan lama. Kalau sniper pandangan jarak jauh tapi cepat ya untuk reloadnya. Tembakan ke lawan juga lumayan berkurangnya. Itu dari berkurangnya lumayan sih dari HP lawan. Untuk efek slow mungkin tidak terlihat jelas ya, tapi mungkin lawannya atau musuhnya bisa merasakan dari gerakan dia itu slow atau enggaknya. Yang jelas itu crit damage-nya itu bertambah teman-teman. Jadi yang biasa misal kita nembak keluarnya 10%, ini bisa jadi sampai 25% seperti itu. Udah jelas dari segi pelurunya juga beda, bagus ya. Awalnya kan terlihat seperti tanda itu ya, tanda plus. Ini beda pelurunya, lancip di depannya itu. Ya kalau peluru asli sakit seperti itu ya. Tuh lancip itu mantep. Dari skill Pera yang bisa meniru senjata lawan itu, saya sendiri jadi kena tembakan saya sendiri. Dari segi PVP saya pribadi sih tidak terlalu mereferensi untuk menggunakan senjata sniper, karena damage-nya itu bisa diganti senjata snipernya ke senjata yang lain ya, yang damage-nya lebih besar. Ini hanya review dan referensi untuk teman-teman beli atau enggak nih senjata ini, beli atau enggak. Oke, saya coba di file lain, di file story, coba untuk di sini ya. Power yang disarankan 1.100.000, power kita 5.200.000 itu. Kalau mungkin teman-teman masih bingung beli atau enggak, ya lihat dulu semua video ini, jadi jangan di skip. Kalau di skip nanti nggak paham, nanti malah kabelejog, kalau kata orang Sunda wakakak. Apa ya kabelejog ya, lupa saya juga apa bahasa Indonesianya. Pelurunya bagus, nggak seperti yang Awaken yang pertama. Berapa kali tembak ini ya, nggak nyampe saya reload senjatanya itu udah selesai. Berarti memang crit damage-nya bertambah teman-teman ya, tambah banyak. Golden Crusher Awaken Armor 3 Rex. Ini kebetulan teman-teman untuk akun ini saya ulangi ya, 150 kunci kali 4 udah dapet itu ya. Terima kasih teman-teman.